Биһи бу дьүөгэ клуб неделя аайы мустабыт. Хайаан даҕаны муһуннубут да ыллыыбыт. Бары түмсэ түстүбүт даҕаны ырыаны наһаа бүлүүбүт. Мин бэйэм боруоста оҕотоҕун эмиэ ыллыырбын наһаа бүлүүбүн. Быйыл олох астынан тураммын НВК-ҕа 50 плюс диэҥҥэ бараммын кыттан кэлбитим. Ол кэнниттэн өссө эрэл ыламмын Раиса Захарова конкурсугар Горнайга баран кыттыбытым. Онно «Яркай куолас» диэн номинация тиксибитим. А так бэйэм тохтуу түстүм да ыллыыбын, тугу гынным ыллыыбын, истэнэбин ыллыыбын, ас астыыбын ыллыыбын, ханна баҕара сылдьабын ыллыыбын, айылҕаҕа таххабын ыллыыбын. Ырыаны овсанан оҕо эрдэхпиттэн наһаа сөбүлүүбүн, ол гынан баран урут оҕо эрдэхпиттэн наһаа кыбыстар этим, кэнники сааһыран бараммын ыллыыбын. Уже кыбыстарбын аастаҕым дии. Билин билин ыллаатым, уже сэргэхсийэ түһэбин, ырыаны өрүү дьэһдьэбин. Бу кыргыттары кытта түмүстүбүттэр ыллыыбыт. Ырыа баар буолан эдэрбит курдук санана сылдьабыт. Уонна бу иистэнэбит, ити кыргыттарын ырыктык иистэнэллэр. Ити концерпытыгар эмиэ таҥаспытын, иҥин тохтурбутугар дэлби кыргыттарын ырыктык барытын бэлэмнээн оҥорон хайаабыттара. Өбүгэ үгэһин тутуһан сахалыы үтүлүктэри тигэргэ диэммит санаммыппыт уонна быйыл саас бары үлэ кыһыны быһа үлэлээн бараммыт саас тахсаммыт бу сахалыы үтүлүктэринэн быыстапка көрдөрбүппүт нэһилиэнньэҕэ. Бу булан маҥан саһыл тыһынан тигиллибитэ бу. Маннык маннык тыһынан былыр маннык үтүлүктэри тигэллэр. Ону үтүктэн бу сарыы сарыы ытыстаах буолар былыргылар кэннэр аныгылыы замшанан ытыстаан онно оҕуруолаах. Бу буоллаҕына уостаах үтүлүк диэн эмиэ былыргыны үтүктэн бу манан маннык уһуллар таһаараллар. Бу манан бу сахалыы ытыс диэн ааттанар бу мантыата. Билигин ыччаттар маннык үтүлүктэрин наһаа сэҥээрэр буолбуттар. Манныктары кэтэллэр. Бу булан нуорка тириитинэн тигиллибит. Маны өссө маннык арыйча айаҕын киэҥ гынан баран манна сууба иһигэр киирэр гына иҥин кэтэллэр билигин. Биһи түмсүүбүт 2004 сыллаахтан тэриллибитэ. Онтон оттон биһиги нэһилиэккэ ыытыллар бэйэбит общественнай тэрээһиннэргэ барытыгар кытта сатыыбыт. 2013 сыллаахтан бэйэбит түмсүүбүт аатын илдьэ Дьүөгэ диэн ааттаах ансаамбыл тэриммиппит. Инньэ гынан онтон сылда бэйэбит ыллырбытын сөбүлүүбүт. 2017 сыллаахха ону ансаамбылбытынан ылламмыт ырыа буолбут хоһооннор диэҥҥэ кылаан чыпчаалаатын ылбыппыт. Оннуттан өбүгэ ситимэ быстыбат диэҥэ диэнтэн биһи бэйэбит толкуйдааммыт оскуола оҕолоругар бараммыт сахалыы ас астааһыныгар, кыбытыылаах тигиигэ, эмиэ аныгы сүүрээн диэҥҥэ сахалыы оһуордаах илин-кэлин кэбиһэри оҥорууга мастер-класс биэрбит оҕолор сүрдээҕин сөбүлээбиттэрэ. Оттон инникитин бэйэбит эмиэ хобуурдук дьарыкпытын ыһыктыбакка үлэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги уопсайынан кыбытыылаах тигинэн, таҥаһынан үлэлиирбитин сөбүлүүбүт.